Prezidente Repúblika José Ramos Horta lori Estadu nia naran hato'o saudasaun ba Sua Eminénsia Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB. Prezidente José Ramos Horta hato'o ida-ne'e iha Igreja Katedrál Dili bainhira partisipa serimónia bensaun Uma Kreda husi Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, segunda-feira, loron 5 fulan Setembru, tinan 2022. Katedrál ida-ne'e ohin sai ita fatin ne'ebé monumentál. Monumentál tebes ba Igreja Katólika, ba doben Timor-Leste. Maibé mós ba nasaun Timor. Tan ne'e, mós ba Estadu nia naran, nu'udar Xefe Estadu, hakarak hato'o ami tomak nia saudasaun. Sua Eminénsia Reverendísima Kardeál Virgílio, no kongratula ba ita-boot ne'ebé tama ona iha Koléjiu Kardinalísiu. Iha fatin hanesan, Kardeál Dom Virgílio do Carmo da Silva, SDB, hateten, nu'udar kardeál haklaken Maromak nia liafuan mak knaar ida ne'ebé dispensável. Dala ruma, ema barak husu, ema barak husu, nu'udar kardeál, ita-boot hakarak saida? La iha buat seluk, haklaken Maromak nia liafuan mak knaar. Knaar ida indispensável, knaar ida labele hasai. Kuda-na'in sarani tenke nia moris. Tanba sarani sira hotu, hodi batizmu, ita hotu sai hanesan profeta, atu haklaken, hamuluik, atu hasa'e ita-nia moris iha sakramentu sira. Liuliu, atu ita hotu bele hatene ukun ita-nia an, nu'udar ema sarani ne'ebé loos. Amu Bispu mós dehan, Na'in nia Espíritu iha leten ne'ebé hasantu no haruka atu haklaken knaar. Simu knaar ida-ne'e ho grasa ka prezente boot sai ksolok ba Uma Kreda no ba povu Timor tomak. Reportajen Selfiana Kait, Celestina Falo, Televizaun Timor Post.